de aprender muchas cosas sobre mi vida espiritual más que nada, porque también era una persona que no tenía interés de mi vida espiritual. Tampoco he sido enseñado en mi hogar tampoco sobre mi vida espiritual, ¿sí? Porque mis padres no frecuentaban la iglesia, mi madre nada más de vez en cuando, y tampoco había esa línea, ¿no? De leer la Biblia o de orar, así, ¿no? No había ese, solamente el vivir nada más, ¿no? El vivir el día a día. Pero, sin embargo, así, cuando Dios me dio la salvación, como fue como un tesoro, yo encontré así, tesoro tan grande que yo no podía, no tenía con qué pagar así. De mucho agradecimiento dentro de mi corazón. Y así como mi vida espiritual comenzaba a conectarse, ¿no? Con la iglesia. Porque si no hubiese tenido la iglesia también, la conexión, o sea, fácilmente Satanás me arrastraría, ¿sí o no? Pero así, habiendo tanto agradecimiento en mi corazón, Dios me mantenía. Y mi vida espiritual, primeramente, yo la hice en mi provincia, ¿sí? No tenía iglesia, solamente escuchaba la palabra a través de la computadora y me conectaba así con ese siervo que me predicó. Después ya conocí a la iglesia, ¿sí? Conocí la iglesia, conocí a mi pastor y bueno, desde un principio hasta ahora Dios me tiene cuidando dentro de la iglesia. Dios me ha mantenido dentro de la iglesia, me ha enseñado muchas cosas. Y entonces, ese tiempo ha habido retiro de Pascua, ¿no? Yo me enteré que pastor Andrés iba a ir y le pedí: "Por favor, pastor, ¿puedo acompañarle?". Porque también yo quería acompañarle al CLF, ¿sí? Pero no recibí la gracia. No pude renovar mi visa y me tuve que quedar así, ¿no? Yo quería acompañar también al siervo así. Pero ahora me daba Dios otra oportunidad, ¿sí, no? Él va a Argentina, ¿sí? Y entonces así yo enviando mensaje al pastor, como pastor no me respondió así. ¿A ustedes cuando le manda mensaje al pastor le responde rápido? No, ¿no? Y a veces se enoja, ¿no? Se enoja, ¿no? ¿Por qué no me respondió el pastor? Estoy yo en una situación así, ¿no? Pero a mí también no me respondió así. Pero al otro día yo insistí de vuelta, así. Usted tiene que ser insistidor, ¿no? Insistiendo así, recibía la gracia. "Ah, venga, hermano", así. "Venga, pastor, venga", así. Entonces, viendo también la situación económica, todo cómo vamos a hacer para ir, ¿no? Pero así Dios ha preparado, ¿no? También vehículos. Con los hermanos fuimos. Ya pasando la frontera tuvimos problemas porque no nos dejaron pasar el vehículo. Pensamos que nosotros en vehículo podíamos llegar allá, a Argentina, pero no pudimos pasar, entonces quedó el vehículo ahí en la frontera, quedó. Y avanzamos nomás nosotros así, ¿no? Pasamos caminando hacia la frontera. Pasamos caminando, de ahí nos fuimos hasta, de La Quiaca nos fuimos hasta Jujuy. Ahí está nuestra iglesia en Jujuy. Sí, ahí está el pastor David Silva ahí. Ahí nos esperaron, pudimos descansar y al día siguiente seguir nuestro camino, viaje hasta Buenos Aires, ¿sí? Y así hemos podido ver cómo Dios nos ha ido ayudando en todas las cosas, ¿no? Usted sabe que ahora el dinero de Bolivia está un poco bajo, ¿sí o no? Mal, ¿no? Y de Argentina un poco más alto, así. Y entonces así también lo que teníamos casi no alcanzaba, así. Pero así, igual manera Dios hasta pasajes en avión y ofertas, ¿sí, no? 400 bolivianos, así. Más barato, porque en bus estaba más de 100.000 pesos, 110.000 pesos el pasaje. Entonces, caro estaba así, boleto, pero Dios nos ayudaba y nos hacía avanzar así. Así hemos llegado a la iglesia y también vinieron desde las provincias, vinieron también los hermanos al retiro, así. También vino toda mi familia, vino mi mamá, mis hermanos. Yo tengo dos hermanos también que están en el seminario. Uno es evangelista y otro también seminarista, ¿sí? Y también vino mi mamá, mi hermana, mi otro hermano, nosotros somos ocho, ocho hermanos. Entonces, viéndolo a ellos también estaba muy feliz así. Pero Dios había preparado muchas cosas para mí así. El pastor nos dijo: "Usted ahora puede visitar a su familia, Santiago del Estero", así. A la familia de mi esposa, así. Nos dio tiempo el pastor, "Puede ir", dice. "Nosotros vamos a quedar hasta el 23, usted puede ir a visitar", así. "Porque después no hay tiempo", dice, "no se puede", dice. Nosotros hace como 7 años, así más o menos, que nos vamos a nuestra provincia, así. Y ahí también fuimos y pudimos compartir el evangelio con la familia, con mi suegra. Y aparecimos caminando así, ¿no? Y ahí, bueno, todo fue emoción, ¿no? Estaban todos emocionados, así, ¿no? Y ahí pasamos, ha sido un tiempo corto, pero muy feliz, así, ¿no? Compartiendo la palabra, testimonio, cómo Dios también, de dónde me había sacado Dios, ¿no? De ese barrio, de ese lugar, y a dónde Dios me tiene, ¿no? Eso yo podía agradecer a Dios, ¿no? Por estar dentro de la iglesia nada más, a donde yo estoy, ¿no? Este es mi barrio, este era mi mundo, así, ¿no? Ese era todo, todos me conocían ahí, ¿no? Pero, sin embargo, Dios me sacó de ese lugar, porque también mi barrio así un poco difícil, así. Mucha droga, los jóvenes también así, ¿no? Pero Dios así me sacó de ese lugar, no porque soy alguien especial, ¿no? No porque soy alguien especial, no porque tengo alguna capacidad, porque ahora peor que todo, ahí está, el barrio está más tranquilo ahora porque ya no estoy yo ahí, ¿no? Y ahora peor que todo ahí, ¿no? Pero Dios así me ha ido guiando. Para ir ahí también no teníamos el dinero, no teníamos la solvencia económica para ir, porque estaba mi esposa y mi hijo también. Pero así, yendo a la terminal, no conseguimos el pasaje. Volvimos. Qué tan importante es tener los siervos y la iglesia, ¿no? Que siempre nos empuja. Porque nosotros vinimos un poco desilusionados. Ya le dije a mi esposa, le dije: "No, no vamos a ir", le digo así. Pero mi esposa, volviendo al terreno, así, se acercó a la pastora Lu, le dijo: "Ah, pastora, tenemos esta situación, esta situación". "Tiene que ir, vaya", le dijo así. Al rato viene mi esposa: "Vamos, vamos, vamos", me dijo así. "¿A dónde?". "Vamos a Santiago", dice. "La pastora dijo que vayamos". Y escuchando esa voz nada más, como nos fuimos así. Pero antes de eso, así, como le decía, no, nuestra solvencia económica no estaba tan bien. Pero así viniendo hermanas de ahí de la iglesia: "Ah, pastora Mabel, yo te andaba buscando", así. "Tenía que darte esto", así, ¿no? Le dio así. Le dio un sobre así, ¿no? Así justo todo era para el pasaje así. Entonces así recibían. ¿Por qué no habíamos viajado antes? No teníamos dinero, ¿no? Por eso Dios había preparado para nosotros, ¿no? Por eso nos hizo volver a ir así, ¿no? Nos hizo volver, recibíamos así, nos fuimos. Pero ya no había como pasajes. Todas las ventanillas, no hay boleto así. Entonces, ¿ahora cómo hacemos? "Ah, la pastora dijo que vayamos", dijo. Entonces fuimos y preguntamos al chofer porque los hermanos de Santiago del Estero estaban volviendo ya también ellos ya a sus casas, ¿no? Entonces con ellos estábamos nosotros ahí. Fuimos a preguntar y ahí los choferes, ¿no?, nos dijeron: "Hay tres lugares, si ustedes quieren ir hasta Rosario, después van a bajar y van a ir en otro lugar", así. "Y no hay problema", así. Entonces, tres lugares también Dios había preparado así. Y así hemos podido viajar hasta Santiago del Estero, volver también así por la gracia de Dios, ¿no? Volviendo también viene un poco enfermo así, ¿no? Casi todo un día así en el bus, con fiebre, dolor de cabeza, con tos. Me parece que no ha dormido ninguno en el colectivo porque toda la noche así tosí. Pero así como llegando estaba muy feliz, ¿no? En mi corazón así. Hemos llegado aquí a Cochabamba y el día domingo también, después del culto, otra vez me agarró, ¿no? Recaída así. Y nosotros tenemos que venir aquí, ¿no? Con el pastor. Y me puse inyectable, El día lunes, ¿cómo está mi esposa? Me empezó a dar té. Uy, yo tomé mucho té el día lunes, no sé, muchas variedades de té, ¿no? Té con ajo, con cebolla, con de todo, así me hizo, ¿no? Para venir, tenemos que ir, tenemos que ir, ¿no? Entonces, así podía recuperar un poco y viniendo aquí también yo podía escuchar la palabra a través del siervo. Una palabra quiero compartir, Hechos 13:22, dice: "Quitado este, les levantó por rey a David, quien dio también testimonio, diciendo: He hallado a David, hijo de Isaí, varón conforme a mi corazón, quien hará todo lo que yo quiero". Aquí el pastor también nos testificaba, ¿no? Cómo el pastor Sopa a muchos ancianos de las iglesias de Canaán que tienen mucho dinero, sí, dinero, tienen clínica. Ustedes son miserables, así dice, ¿no? Miserable. ¿Por qué son pobrecitos? Así dice. ¿Por qué no son pastores? Dice. ¿Por qué no son pastores? Así nos compartía el pastor el testimonio, ¿no? Porque él puede ver a través de la palabra. Aquí nos mostraba el pastor que quitado este, dice, ¿no? ¿Quién fue quitado? Saúl, ¿no? Él también fue levantado por rey, ¿no? Un rey, ¿qué tiene? ¿Le falta algo al rey? Tiene todo, ¿no? Pero nosotros muchas veces decía: "Ah, yo soy seminarista o soy un ministro que estoy ministrando, no tengo, me veo así, ah, pobre, parece que esto no es para mí, pobrecito", así, ¿no? Pero realmente Dios ha preparado todo para nosotros, todo para los salvos, ¿sí? Por eso yo tengo grande esperanza en mi corazón, escuchando así la voz del siervo, cómo él está mirando mi vida, mi caminar, cómo está mirando el caminar de los hermanos en la iglesia, ¿sí? Ah, porque él se apoya en la palabra nada más. Ha quitado este, ha quitado Saúl, ha pasado a quién todo. A David, ¿sí? A David. También quitado el pecado, también todo Dios para nosotros, ¿sí o no? Amén. Por eso estoy muy agradecido también en este tiempo de poder estar aquí en la iglesia La Paz, la iglesia central, y también que podamos avanzar, ¿sí? También queremos comprar el terreno, ¿sí? La iglesia madre, ¿sí? Esta iglesia madre, ¿sí? Dios nos dé su gracia para que tengamos grande así edificio, grande terreno para muchas personas, ¿sí? Hasta aquí voy a compartir. Gracias. Sí, muchas gracias. ¿Tenemos tiempo para un testimonio más? Pastor Daniel del Toro, por favor. Sí. Buenas noches, hermanos. Estoy agradecido, ¿no?, de estar aquí en la Iglesia de La Paz. Es una bendición muy grande cómo Dios nos trajo, ¿no?, para poder recibir la guía del siervo juntos, escuchando, ¿no? Para mí fue de bendición porque mi esposa me acompaña, ¿no? Verla a ella me da mucha alegría también. Y este tiempo no quiero compartir un versículo que recibí por medio del siervo, el libro de Isaías, capítulo 30. Vamos a leer. Isaías capítulo 30 y versículo 20. Dice así la palabra: Bien que os dará el Señor pan de congoja y agua de angustia. Con todo sus maestros nunca más te serán quitados, sino que tus ojos verán a tus maestros. Y hasta aquí, ¿no? Hermanos, no, para nosotros no ha sido una bendición este tiempo, la reunión de ministros. Llegamos, nosotros no pensábamos no venir, y también estábamos orando, ¿no?, para que Dios nos permita llegar, el pasaje, así. Todo Dios abrió puertas, ¿no? Entonces, estando, ¿no?, en Tiquina, ¿no?, un lugar hermoso, así, donde Dios había preparado ese lugar, muy bonito. Estábamos con un poco de frío, ¿no? Pero también bien alimentados, ¿no? Había bastante trucha. Dice que la trucha vive a 7 y 8 metros, ¿no?, de profundidad. Ahí vive. Pero debajo hay otro tipo de peces que viven en otra profundidad. Si nosotros no, ¿cómo podemos recibir el corazón del siervo? ¿Estamos más cerca de su corazón o muy lejos, no? Del corazón del siervo. Muy lejos, si estamos muy lejos no aprendemos mucho, pero estando más cerca, sí puede aprender, ¿verdad? Aquí en la palabra dice, ¿no? Cómo también el pueblo de Israel sufría, pasaba tribulación, pasaba guerra, tenía mucha desesperanza. Pero así también como hay pan de congoja y agua de angustia, también hay maestros, dice. Si Dios me dio maestros. Como yo podía sentirlo muchas veces, la iglesia una carga, un peso, mi familia, mis hijos, parece un dolor, parece un sufrimiento. Cada día, ¿no? Como uno pasa, también hay dificultades, situaciones que escapan de nuestras manos. Pasamos muchas situaciones, ¿verdad? Todos pasamos dificultades, situaciones. Pero también Dios nos permitió maestros, dice. Y eso aprendí, ¿no? Porque estando acá, en Tiquina, aprendí dos cosas importantes. La primera es humillarse el corazón, doblegar el corazón. Yo no aprendía eso, ¿no? Yo siempre quería tener la razón. Y por eso sufría mucho, ¿no? Entonces, ¿cómo uno puede doblegar el corazón? Mi amor, lo siento, me equivoqué, ¿no? Así yo, esa palabra no quiere salir de mí, ¿no? Yo solamente quiero tener la razón nada más. Pero pastor me decía, ¿no? Pastora también decía, ya es importante, ¿qué cosa? Doblegar el corazón. Y segundo es expresar el corazón. Muy importante, ¿no? Ah, sí, yo por eso también estaba molesto, porque yo estaba muy cansado, tenía esta dificultad. Entonces, dos cosas importantes, doblegar el corazón y expresar. Eso me daba mucha paz, ¿no? Me daba mucha esperanza. Y soy una persona también, ¿no? Me cuesta expresarme. A veces hablo mucho, ¿no? Pero a veces hablo cosas que no convienen. Pero este tiempo Dios me permite recibir, ¿no? El corazón del siervo. Y me daba mucha alegría, ¿no? Escuchar toda la comunión que hemos tenido. Para mí ha sido de edificación todos estos días. Juntos los ministros estuvimos ahí conversando, teniendo comunión, recibiendo la palabra, recibiendo el consejo, la exhortación, y ha sido de gran bendición. Agradezco mucho al pastor, a nuestra pastora, misionera Luz, que nos compartía esta palabra. Entonces, aquí dice, para terminar, dice: "Bien que os dará el Señor pan de congoja y agua de angustia. Con todos sus maestros nunca más te serán quitados, sino que con tus ojos verán a tus maestros". Y Dios nos ha dado, ¿no? La iglesia, ¿no? Nos enseña, ¿verdad? Ya usted no viva así, sufriendo. ¿Por qué yo me siento difícil mi matrimonio? Mi vida es difícil, mi situación es difícil. No, no es difícil. ¿Sabe qué es difícil? Recibir la enseñanza, ¿no? Nosotros somos muy como orgullosos, ¿no? Muy un corazón egocéntrico. No quiere recibir nada. Solo quiere vivir por medio de su conocimiento, su astucia. Pero eso no sirve. Eso es temporal. Más importante que es recibir la enseñanza. Eso es mucho mejor. Y muchas gracias, hermanos. Hasta aquí quería compartir. Gracias. Sí, muchas gracias, pastor, ¿no? Realmente cada día podemos ver la obra de nuestro Señor y cómo Él quiere trabajar en nuestras vidas. Por eso cualquier situación es un entrenamiento el cual Dios nos permite para fortalecer en el espíritu. Sí. A continuación vamos a tener la prédica y va a estar a cargo el pastor Esteban Cho. Podamos escuchar con mucha atención y con los oídos abiertos, ¿no? Del corazón. Gracias. Muy buenas noches, hermanos. Bueno, estoy muy agradecido también por poder, ¿no?, participar reunión de ministros de Bolivia y también que Dios me permite, ¿no?, con estar con los hermanos de La Paz. y también por transmisión, ¿no?, de nivel nacional. Así estoy muy agradecido. Quiero leer una palabra. Tatitunaru ullarapxañäniwa. Corintios qillqat 2. 2 Corintios qillqata, jalja 5, t'aqa 14. Taqpachani katupxtati. Criston munasiñaparakiwa jariyapxitu. Maynin taqinitaki jiwat yatxasinxa, ukatarakwa taqinisa jiwapxaraki. Cristox taqinitaki jiwi, khitinakatix jakaski ukanakaxa, jan jupanakpachataki jakapxamti, jan ukasti Cristotaki jakapxarakim, jupalaykuwa jiwasaxa jaktan. Ukatarakwa nanakaxa jan khititsa, kunjamäkitixa aka uraqinxa, ukhamaraki lurapxi, uraqir Criston, ukhamasti khititi Cristompiki uka machaq jaqixa nayra lurawinakasti tukusxarakiwa, jichhax taqi kunas machaqara tukutawa. Akan mä k'alturapi utjarakix. Lunesanakasti purinipta ukaxa. Puripta reunión ministroki all ukhar. Tikina all uksar. Ukan lagrakina. Uka. Wali sumarakinpi uksax. Ukar puriskasasti. Na, ukan. Aka suma. Chimasanaka sum sartañapataki. Ukham janchitaki. Suma sartañataki. Uk uñtasasti uka lagosa, alaxpach uñtasasa, taqikuna uka pampas wali suma, ukhamaraki hermanonakasa. Jupanak wakiyapxara, truchrak jupanak wakiyapxa. Wali sumarak. Wali sumarakipï uka truchax. Ukat qhipurusti aycharakpï thiqipxarakixa. Hermanonakax ukham invitapxaraki. Aka truchaki wali sumarakipï. Nani wal manq'añmankayäti. Na chawll mallt'asani as. Na taqpachpï mantarakta. Qhipuru ukhamaraki. Jichhürusti. Pastor Antonio saskaraki, jupa Argentinataxa. Argentina. Jupa asadpi luriri. Ukatpi jupax uka churask lura. Jupax wali suma churaskirurakipï. Jupa sum lurix. Wali sumarakiya. Chasti. Uka suma alimento espiritualaraki utjarakina. Uka janchitakix wali sumarakipï utjarakin manq'ax. Ukham kusisitapxañapataki. Kusisitañ janchinsa, espiritunsa. Ukhamasipkarakiyatpï, kusisita. Taqpach ministronak, ministranakampi. Aka coreanonxa, akham sipï. Ministerio, ministrar, criar algo. Igual akhamakipï. Ministrar kamsañch muni. Sayok, sayok. Crea, uka, crea, sayuk, algo. Igual akhamaki. Sayu, sayuk. Ukhamarakïnpï. Uka ministrañ jallkwax, criañ jallkwam. Ukat pastor Andresax ukham nanakarux wali sum Kunayman jall ukham nanakarux aliment'apxarakitu, janchinsa, jayunsa. Ukham ministro, es matrimonio, jani, inas chukapxarak ukhamaxaya. Janich no acepto, jumanakax ch'axwapkta, sumakit jakapta. Ministronakax ukham ch'axwarakpachati, warmipanakampi utjarakipï, ministronakampi. Ukhamarakiw, ukham utjaraki, chuy mist'ararakta. Ukat, mayat, mayat. Pastora Andrés, pastora Luz, ukapanakax, jupanakax chuymapanaka, Tatitun chuymapa. Nanakax ukat. Wayna, kuna ch'amakinas utjchi uka. Uka ch'amakinak q'al qhana pimantawayxarakix. Sapa rato ukax necesitasiraki. Chuymasanak sum sartañapataki. Aka iglesia, aka Cerro tuqi jall uka. Ukanatix chuymasan aysax kuna jan wal uk mantarakchi ukax. Chasti. Ukham wali suma sipkarakiyäta. Suma Tatitun chuymap katuqasipkarakiyäta. Uka pastor Andrés tuqi. Ukhama. Pä maraw aka Bolivian qharaknax. Santa Cruzan. Wal kutiw nax jutarakta. Aka La Paz markar. Yaqha markanak sararakta jall ukhama. Boliviar ukhasti. Pä wawaniskayta. Pä phaxsinikïnpi wawaxa. Kimsa wawanixtpi. Kimsa phaxsiniraki wawaxa. Kimsayuq qalluwaraki. Mä wawa, imill wawa faltam sapxarakita. Ukha suficientekiw sas. Coreansti. Janiw wawaniñ munapkiti. Yaqhipanaka ni casarasiñs munkarakiti. Yaqhipanakasa. Janiw wawaniñ munapkti sas. Janipi kamsapxas. Jakawi jawanan sas. Janipi awkipanak riskt'xarakiti. Ukhama pasaskaraki. Wawaniñ munixa. Mayakiwa. Wali sum uywasiwa. Ukharukiwa. Ukhamaki kirasxarakixa. Nanx kimsa wawanirakiti. Kimsa wawanisan. Taqini uñtaniraki. Kimsa wawanisti sas. Akan 7 kaspas, 10 kaspas jall ukhama. Ukhamaraki upi Corean jall ukhama, walja wawanïk jall ukhama. Uk pä wawanix uka sinti jila. Kunata. Taqi kuna utjarakixa, gobiernotxa. Kimsa wawanit. Corearpi yaqhipanakax sarañ munarakixa. Ukhamaraki pasaskta. Na Estados Unidos sararakiyät. SELEF uka Nueva York uksan utjarakïna. Cuando participkarakita walja markanakat jutasipkaraki, kunatix pastoranaka, kunakax. Ukhamar. Kuna nayraqataw sararakiyät nax. Ukat iglesianakar sarapxapxarakiyät pastoranakampi. Mä pastor jikxatapa. Nax juparupi arxayt'apxaraktxa, kamsapxit jupaxa. Pastor, maestro necesitapxarakiw sasa. Kunawsatix mä pastora tijxixa, kuna tijxixa. Janiw ya puyrxaspat yatichañ, jan yatiqkukax. Sum yatiq. Jan Tatitun guiaps katuqkiti. Janiw sum jupanakax jithiskit sas. Jan sum katuqk ukasti, janipï ukat jupax yatichañ puyirqaki. Janipï Tatitux may juk'amp, juk'amp, may sapürus, mayjarakipa. Janiw jiwasax yatkaraktanti. Janiw ni amuyktansa, ni uñjktansa. Ukhampi Tatitux irnaqarakixa. Aka pastorasa. Jani uñt'apxta ukat chuympas, wali humildekin chuympa. Jupa wali yatiqañ munarakini. Janipï uka jupax ajayun wal munan yatiña. Uka chuympa wal ist'aratrakini. Nas librutaw sas. Na yatiqañaxawa. Ukat jupar parlxaywa. Nanakasti jumanakat yatiqañ munapxarakta sas. Naxi. Uka na traduciskayät. Uka kurini. Ukat nax traduciskarakit. Juk'amp sumapï humilderakipï chuymapax. Kuna ukat yatiqarakiyät na jupanakata. Juk'amp sum katuqaraksa. Tatitun yatichäwips juk'amp sum katuqapxa. Na juk'amp katuqta. Naxwa jaya tiempo iglesiankta. Na wilu jay wal ullararakta sas. Nax wal trabajta aka Tatitutak sas. Ukhamarakipï. Sasax ukham jiwasarux ina. Ya, uka kunatiki uk maysaruwa. Ukpï. Ukhamaraki. Kuns lurani. Ukhamarak mayni hermanonakara. Tatitun arupsa janiw katuqañ munxiti, ukhamarakiw. Kunatix jupax amuyupäki ukakpï kirasxarakixa. Ukhamaki jupanak kirasirakixa. Ukham pasaskarakina. Na amuyarakiyätpï aka reunión ministronakan utjkikwa, jupanakax. 50 aniversario ukarakiw apasiskan, ukunatix aka escuela misionera, uka Buenas Nuevas ukana, pastor uksa Parampalli ukatpï, uka Turquía uksankaskarakïnpï. Jupax qalltkän ukhaxa. Ni mä platopas utjkiti. Janiw jupatak mä platos wakiyasiñ puyrkänti kunsa. Sipinarakiskt'ana, pastor. Kawkhans manq'añani. Akhana. Kuns manq'añani. Tatitur mayipxam. Akankarakiniw sas. Akanraykipxät sas. Janiw kunas utjkänti. Janiw kuna. Janiw kunas utjkänti. Uka invierno ukhixi thaya, wali thayarakipï. Uka khununtarak ukhamapï. Janiw kuna calefacción ukas utjkiti, wali luxuntarak. Uka tiempos janiw utjkänti. Ukham pastor uksaparaxa Tatitu may, Tatitu jupar irparakina. Tatitun kunas utjänxa, aka evangelio, aka taqpach, taqpach mundoru yatiyañataki. Ukat katuqarakïn jupax Tatitun arupa. Thaqtañaniwa Salmos qillqata. Jumax nayat mayiskakita markanakxa katuqäwima, katuyamawa uraqta uksa jumatakiwa churarakima. Akham chuchuri, akham churi, ak munta, sas. Ukham walja kusanak maytan. Tatitusti muniwa jiwasan mayiñasa. Mä utji. Mä ita. Kuntï na munkt uk mayiñ manaraktxa. Kuntix na nisitt ukak mayiñ manta. Kunatix Tatitun munañapäki jall ukamarjam mayisiñasawa. Kata. Akawa sas, ak phuqhaña mun. Akham nan irnaqañ muni sas. Akham nar jupax irpañ munit. Ak yaticharakita. Ukham yaticharakïna. Mayita nax churamawa taqpach markanaka. Kuns muni. Evangeliosti taqpacha markar puriñapa. Ist'apxañapataki taqpach markanakata. Ukapi Tatitun voluntadapa. Kunata? Tatitun munasiñapa. Tatitun chuymaparakiwa. Aka munduru. Aka taqpachanitaki. Jani maynis faltkarakiti. Taqpachatakiwa, aka churataraki, jilawa. Tatit munasiñapasti, qhispiyañataki. Phuqhantañataki. Uka apañataki. Wali suma jakañataki. Aka jakäwisti Tatituxa akham churana. Jupax katuqarakïna. Tatitun chuymap katuqañatakis kunjamasa. Nan chuymax jaytxa. Nana Tatitun chuymap katuqañata. Nakapa jani mayapas utjkiti. Nax walikisktxaya. Janipa pensamiento jaytkiti. Janiwa papaspinikaskiti. Janiw ni chuymaps jaytkarakiti, uka justiciapsa. Kunjams jupax Tatitun irpäwip apkatuqaspas. Kunas nayraqata, nayraqatpas kunasa. Nax khitïts Tatit niraxana. Janiw kunakts. Janiw jalt'äwikiw nat misturaki. Uka. Pay kutiwa. Ukham pay kut repetiskas. Kunjamsaskis. Kunjamas chuymaxa. Jan walt'äwikipï. Pastor uksparasti. Kamsis. Tatitu nar mayt'iti. Tatitu narpasti. Kunjamas chuymaxa. Jan waliw. Ukhata. Ukat jupax Tatituruki uñtarakin chuymax uñchasasi. Jan walt'äwi. Kuntakirak uñchasti. Chuymaxsti. Sumaski. Janiw sirukiti. Janiwa. Jupax cambiakipiniw. Wali suma kusistatwa, wali espiritualatwa. Ukat niyas ch'axuñ qallta ukatsti. Wawa warmipamp ch'axuñ, jan wawapampis dejawañ munxa. Iglesian ukhamarak, ukhama hermanonak. Janiw ukhama jaytxañak muna. Wax chuyma usuchjaxaraki. Ukatpï, ukhama, janiw walïkti, janiw jiwasax sumäktanti. Jan ukasti, Tatituki. Ukhamarakiwa, mayita, markanak churama. Jumatakiniwa, kunatixa, Aka pacha. Kuns may. Mayit sas. Kunjamsnax, uka Tatitunarup qhanañcha. Uka isla, jisk'a islanakan jakix, uka Pacífico Sur, walja islanakawt. Khitis uksan qhanañchani. Khitis Tatitun munasiñap uksarux apaspa. Aksa Bolivia uksarusa, uka Latinoamérica uksanakarus, sapa maynirus, sapa utarus. Khitis qhanañchani. Ukhamarak markat markakama, sapa lugararu. Tatit pachpawa juparu irparaki. Janiw pan utjkant, janiw manq'apas kuna pollo fritos utjkant jupan. Janiw uka majaytus utjkarakïnti. Janiw kunas. Tatit pachpawa chuymapa irparakïni. Aka arup tuqi. Aka 50 mara pasawayxaraki. Qalltki ukat. Uka escuela misionera qalltki ukat. Uka nayraqat misionero jachapxarakïni. Misionero khitapxarakïni, yaqha maysarusar kamacharakïni. Janiw kunas utjkänti. Janiw khitis utjkänti. Uñt'iri, khitis yanapt'iri. Janiw kawkharus, ni ikiñataki, kuna manq'añas, ni kuna lurañas, kamachañas, janiw kunas utjkänti. Ukham khitanirakïni. Ukham 10, 100 ayllu. Chasti 100ts jila 10 markanakarakiwa qhanañchaskaraki. Ukhamaraki. Aka Tatitun arupansti. Ukhar jaytawayta. Na ukankt ukat. Aka. Na ukankaraktsa. Janiw nayat. Janiw nayan kun wali urawxitakiti. Mä akawisti. Mä aka siervosti. Tatitun arup katuqaraki. Mä siervopa imi. Arup imi. Aka siervowa jaki. Iyawsaw tuqi jaki. Tatitun chuymap tuqi jaki. Mä siervowa mayiraki Tatituru. Taqpach markataki aka evangelio puriñapataki. Aka Tatitun nawipasti. Ukar jiwasanaka incluiwarakstu. Amén. Naykiti taqpachani, taqpach hermanonaka. Ist'apxaraki. Khitinakatix jumanaka aka radio uksat ist'asipkta, aka Facebook uksnakatsa, jumanakasa ukhamaraki. Aka Tatitun khuyapt'awayasiñaparu taqpachani jawsata. Kunastixa Tatitu cruzan ch'akatataki, ukas jiwasaxa ajllitarakitan ukan jupamp chika. Janipina uka tiemponkayatix, na uñjañch puyrkarakiyät. Cruzan jiwki ukxa. Arup tuqiwarakiwa, munasiñap laykuwa, khuyapt'asiñap laykuwa, jiwasanakaruxa ajlliwayistu. Taqpachaniru, taqpachaniru. Ukapi sumaq. Maysa, mays urax cambio uka kunmachisa, Santa Cruzankaskasti, La Pazankaskaraki. Janipi, kuns yanapasma, jani kuns juntuñapax janicha. Ukatwa. Taqpach lugarankanpi Tatit Jesucristo. Kunjams Jesucristo mayikisnax. Tatitutakisti. Taqikuna jupatakix wakisi. Taqikuna tiempopasa, uka lugarapasa, Jiwasax jan kun puritantixa, Tatitu puriraki. Jani jupax kuna límitepastjiti. Jiwasanak Tatitukisti. Janiw kuna Tatiturakix suma normalakiw. Uka juchasanak jiwasanakar p'ampachawistu. Tatitukisti, janiw kunaksa. Chasti, Tatitun arpan kamsisa. Jupax wil wartañapan, jan ukas janiw utjaspanti, janiw jachaw tuqikiti. Mä video uñtarak, jachasipkar, jachapxarak, como juchat mayisipkar. Uka paralítico espiritual. Ukham Tatitux katuqanipï aka wawanakar sas. Ukham uñacht'ayaraki. Kamsañchimi. Wal jachixa, wali espiritualaw saraki. Jachki Tatitur uka gustas. Como sapür jachaña. Sapür jornal jachañasaya. Alwat. Chika horasasa, tarderusa. Janirikasas ukhasa. Jachaña. Jachaña. Tatitur uka gustpachati, jupax uka gustpachati, ni ukhamäkiti. Tatitux munix kusisitaña muni. Wali yuspagarasisa, Tatitur yupaychasa. Amén. Yuspagarasa Tatitur. Tatitu yuspagarsmawa. Juma nar munista. Kunjämäkti ukham munista. Juma wawamkitanta. Ukhamaw Jesucristox na juchax layku jiwawayaraki. Jesucristo janiw yatkanti, ni uñt'kanti, kuna juch, jupax janiw kuna juchani. Jupaw katuqawañ, castigona katuqawarak, kunati condenación uka. Naya kunti katuqañaxan uk jupa katuqawaya. Tati masiñapasti. Jani juchan jaytawañ puyrikaspanti. Jaytistu. Mä juchanitu. Mä juicio katuqañam sas. Ukham mantañasana. Uka infiernor jan ukax. Wiñayataki. Uka castigosana. Juicio. Uka jucha layku. Tatitusti munasiñapanti khuyapt'ayasistu. Uka juchanakasa. Jiwas cargañasäkan uk, q'ipiñasäk ukxa. Uka taqpachwa. Ukatxa uka Jesucristo tuqiruw chäna. Wali suma, uka visual ukham ukapi apa. Ukhampi jaqatarakix. Mä ukapi ukhama Jesucristoru q'ipxaruyaraki. Jupawa taqpach juchanak q'ipxaruwarak. Amén. Jani Jesucristonkit. Jani jupax juchanikänti. Nan juchax layku jupaxa cruzan jiwawañapa. Sufriwaña, t'aqhisiwaña. Q'al wilas jan mistk ukhakama. Ukatpi aka evangeliopaxa. A ver. Corintios qillqatana. Qillqatana. Corintios qillqata phisqiri, jalja t'aqa 14, ullartan uka. Criston munasiñaparakiwa jariyapxitu, maynin taqinitaki jiwatap jaytasina. Tatituwa jiwasanak layk jiwi. Amén. Ukat kamsis Jesucristokit jiwi. Taqpachini jiwtana. Uka cruza tuqir jiwtana. Kunat. Jupa jiwaway jiwasanak layku, khitis uka cruzankachamas. Ukham crucifica, ukham t'aqhiskas. Uka juicionak kun khiti. Uka Esteban uka ukankañapana. Uka Esteban uka cruzankañapana. Ukar jaytaña. Juchararaw sas. Wali juchara, wali juchara. Jani mayakïkiti. Uka Satanás chuyma pamanta ukata. Khitis jiwa, Jesucristo jiwa. Tatitukun amuya. Estebanasti jiwxiw. Esteban ukax taqi juicio katuqaxiwa. Jupax crucificataxiwa. Taqi juchanakaw, Esteban kuna. Alapakataxiwa. Amén. Kunamas amuy. Esteban cruzan jiwi. Amén. Jiwasanakasti, uka cruza tuqin jiwtan. Jesucristompi. 15-nistiwa, Cristox taqinitakiw jiwi. Khitinakatix jakasipki ukanakaxa jan jupanakpachataki jakapxañapataki, jan ukasti Cristotaki jakapxañatapaki jupanakaxa layku sina jakti ukata. Naya Estebanatxi. Estebanasti, khitis Estebana. Kunas Estebanax. Jupapachpataki jakañ muna. Misionero temporalakayat uka Mexiconxa, pastor kamsansa. Janiw na chuymanikti evangeliotaki. Na tixita. Tixita sas. Janiw na evangeliotak chuymanikti. Tixitay sas. Ukhamayat naya. Khitis Estebanax. Jupan kunati munañapaki ukak phuqañ munaraki. Jupan kunati lup'ipäkakpi kunjamti munki ukham sarnaqañ munaraki. Ukaw Estebanax. Janiwa kunas Tatit munäwipax. Tatit jani kunsa pax ukhamaw nayax. Akan kamsisa. Jumanakpachpatak jan jakapxamti. Khititixa jiwasanak lay jiwki. Jumax sutim uchasi, khititakis jiwi, Tatit Jesucristo, nayataki. Ukanwa, jani jiwkitix cruzanak jan ukasti. Uka juch apañarañataki, taqpach juch p'ampachañataki, jani ukharkiraskiti. Jupax resucitawayarakiwa. Kuntaki, jiwasanakaru, kunatixa qhispiyistu, justificañataki. Ukhamasti khititixa Cristompichixa ukaxa machaq jaqiwa. Nayra luräwinakasti tukusxarakiwa. Jichhaxa taqi kunasa machaq tukutawa. Na ukham amtaskarakta. Na, uka 50 mar aniversario chixay, aka escuela misionerana. Jupanak mayt lurapxaraki, uka Turquía uksan. Ñuqsañ pirkayati, amtaskasasti, kunjamasa, kunjamanti tiempo naya ukankayat seminario ukax. Jan ukas Tatituxa. Janiw na pachpatak mä tiempojam churkarakitati. Kunstix 200 maranayat ukax chiqakpi mantawarakta. Uka seminario tuqir. Ukatsti. Uka servicio militar uk sarañaxarakin. Pä mar phuqhaskasasti. Mä pensamiento matita. Mä kuna mara jakañ munsas. Na kunjam munkta ukhama. Mä cargon jan kunan ukhama. Wali facilakiw sas. Ukham ñi, uk servicio militar ñi tukuskit. Ukham rotación utjaskarakin. Uka pastor uksa para allkuma, uka pastor allkuma. Ukhamarakiwa mantañaxana. Pay kuti ukhama. Yaqha misinuk temprano kunakas Corear kutxasas. Jupanakax utapar kutxawayxa. Nax seminariorukipï kutjanxarakta. Servicio militar. Nax uksaru iskapxaw sas. Ukham katuntaraki. Ukham nar ucharakita. Uka escuela misioneraru. Ukham nax pä mara ukankaskayäta. Kamachxis. Na ukham uchitu Tatituxa. Tatitu ukham mun lurañ sas jakawixan. Pä mar pasxasista. Pastor uksa paramp entrevista utjxaraki. Utamar sarañma. Chaya? Utax sarxañaxa. Kunats. Ni mä arsisktati. Sapüru kamachxis. Janin akankxañaxa. Akakam aguantawayta. Na sarxasas. Utaxar sarxasas. Na saraqanxarak. Kimsir pisunkarakïnpï nan cuartoxa. Maletampi saraqanxta. Ukapas Santiago. Papi compañeroxa. Katuntar. Sartam sas. Mayir sarñän. Mä uka último comunionjama mayir sarañän sas. Sa mamusta sarañän. Na wali, ani, na kun mayinch munxarakiyät. Uka mä suma compañero wakiyarakitupï. Ukat sarapxta. Katuntawayituwa. Ukat pastor uksa parax purinirakiwa. Nax jupar arkakiyätpï. Ukat Santiago Leo uksar. Parroquia qhipat arkxaruwayta, jani kuns parlkarakti. Ukat pastor uksapar, pastor, última comunión sas. Uka celular mantam sas. Mantaniraki. Jupax saskaraki, Tatitun chuymapan nanakar. Kunas Tatitun chuymapax. Chuymas wali jayanki. Juk'amp wali jayan. Way, maysanki anchhitax Coreancha, Boliviampix. Wa horarios 13 horasaraki. Maysankichixay. Anipa universo. Juk'amp jach'a. Jak'akjamakiwa. Corean Boliviampixa. Universosti. Wali jay, wali jayaraki. Ani, ni amuyañch puyrkaraksanti, ni kawkhataps. Kawksach, kawksachu. Jani yattanti. Maysar pursnati. Janipi. Pastor kamsis. Chuymasti. Maysankiw, maysa universonkiw. Tatitun chuymapasti maysankaraki. Kunjams ukar puritax Tatiturux. Jalasa. Autompicha, avionatcha, kunjamat sumax purisma. Jumax kunjam uka luzamp jall ukham purismati, janiw universo tortugjama. Janiw puyrkasmat Tatitur puriña. Ukhamachatas. Janiw puyrkasmat. Janiw Tatitur puriñ yatiw. Janiw jiwasa puri. Janiw Tatitur kutt'añ puyrksnat. Tatitu kawjankiti ukaru. Uka distancias wali jayarakipï. Wali jayankipï. Jayanki chuymaxa. Nax kutjañ, kutjañ munayata. Kuns katuyatxa. Janiw utjit kunasa. Kunata arrepentisiñakiw chuymaxan. Jani arrepentimiento utjit chuymaxana. Ukatpi. Nax kun, jani mä kunas utjit chuymaxana. Tatitur kutjañataki. Janiw kunas utjiti. Kunjams nax puririsa. Ukat pastorax escribipxarakitan Tatitun chuymapa. Uñch'ukiskayäta. Mays uñch'ukiskayäta. Mays. Jumasti. Mä k'ita aksa. Mä kuy. Tatitur uñtam. Jumar uñtanïtam, ukat jumarux irparakïtam. Khitis ukham uñtani, Tatitur. Na, nina uñtkatsam. Na, nina Tatitur uñtañ munktsas. Ukhamaptati. Ukham maynixa. Janiw ni kuna botón arrepentimiento utjkiti. Uka jaqisti. Jan uñtasasti. Janiw kunas funcionkarakiti. Jani mä chhillqtañ puyrk Tatituru. Mä jisk'iti. Uka mä p'iqmuñchasma ukham Tatitux katuqatam. Uka hija pródigamal. Wali jayankas. Khitis jali. Khitis jali. Jan wali kun llakita, ch'amakan q'añu, janiw. Ni kunas puedkiti. Tatapaw jalasina, jikxatix. Watq'umanti. Taqikuna jupatak wakida. Uka tiempota. Ukat hijo pródigotak jupax trujraki. Ukhamaraki. Ukhampi Tatitu iraqañ munaraki jiwasana. Uka Tatitu naru. Na sapa kuti pamar jani puyrikti. Khiti tuqis. Tatitu, sirupanak iglesia tuqi. Jupanakaw waki, ukan jir irpañapataki. Tatitun chuymamp jupanakax churañataki. Kuna tuqiwimpisa, kun munasiñampiraki, tuqitaraki jall ukhama. Kunaymana, Tatitun arup tuqi. Yatichäwi. Ukhampi nar irparakita. Juk'at juk'at maya mayampi. Boliviat jutañataki ukhamarakina. Na pastor Pablo Shimkansi. Boliviar jutañatakixa. Na wal tuqiyasiskarakiyäta. Ana sipurunkasktas. Jiwataskarak. Kuns lura. Ni kuna fuerzaxas utjkarakïnti. Ukat lurtasin ukamisa. Ukan sutixa Santa. Kawkharu Santa Cruzastas. Qunuskayätwa. Nax kut killt'arak. Uka automático. Janiw nax puyrkayät. Janiw mä iglesia nax irpkiristas. Tatitunar apsuta. Uka sepulcrot. Na kuna demoniox waki ukat. Anda. Na pachpataki jakararaki Esteban ukataki. Esteban Tid, jall ukham sutiyapxaraki. Esteban Tid sasa jall ukham. Uka jupanaka burlasipxän. Jupan, jupanaka burlas. Jupanakampix. Na pachpakipi kawkhan jakaña, sepulcron jakaskayäta. Jesucristo, na pachpa sepulcronkta. Jesucristo jani sepulcronkxiti. Jiwasa sepulcronksnti. Janiwa Jesucristo. Kunans uñjistuxa. Kunans ya. Esteban, wis jakxi sas, ukham. Jesucristox jaktxchixay. Kawkhankis Jesucristo, kawkhankis chuymasanki. Chuymapanki aka Esteban kuna. Naypha. Janiw kunasti. Ni ch'amastit. Jaytxañ. Janiw na puyrktas. Janiw kuns puyrk lurañ. Tatasti, aka iglesia tuqi. Aka maestronaka. Kuna jan walt'äwinakatsa, kuns yatichit naru. Jesucristo jakaski. Jani sepulcronkxit Jesucristo. Mistunim, mistunim, mistunim. Kawksat sepulcrot. Waytat sepulcron mantañ manta. Ay, ni waliktsas. Uka manqharkiras. Ni kimsüruk. Kimsa mar ukhakira. 30 mar allqu. Jiwañkama ukharkiras ñimanixa. Ni waytat mun sepulcrorux. Kunata. Jesucristo resucitawayxa. Kuntakis Jesucristo resucita. Kuntix irnaqañataki, kunatix voluntadpaki uk chuymasan jalluk. Amén. Ukhama katuqaskasa. Tatitun chuymapa, aka siervopanak tuqi, iglesia tuqi. A veces, jiwasa contrakipi sartaraktana. Jan walt'äwinaka. Jiwasan pensamiento kunti divisä kall ukampi. Wali suma naniwilaxa. Wali suma pensamiento naniwilaxax sas. Amuyux tuqix ukhamapi tatinirxasi, janiw kunakis. Estebansi, uka wasir jaqtanim. Uka wasir uchanim. Esteban kusti. Animapis, aka taqpach Estebanxa, aka tusina, wasirir jaquntañaw kawkharu. Wasirir. Kunsti. Armas. Suma amuyt'aniraki. Uka wasirir. Taqtas. Ukham apsuniraki. Uk nakhantayaña. Jak nakhantayxaña. Jani uk sirkiti. Kunata. Jesucristosti sum irnaqañapa aka nan jakawixan. 2 Corintios qillqa 5, 17. Ukhamasti khititixa Cristompïkixa ukaxa machaq jaqixiwa, nayra lurawinakasti tukusxarakiwa, jichhaxa taqi kunasa machaq tukutawa. Khitis antiguonkaski. Khitis. Amparaytapxam. Jani khitisancha. Khitis machaqapta. Taqit machaqapta. Amén. Ukhamaw. Ukatwa. Nayranakasti. Jiwasasti. Wali suma justo, santo, perfecto tukuyatarakïtan q'uma. Nayrasti, antiguos sepulcronkas, janiw utjiti, janiw ch'ampas utjiti. Jichhasti, wawa aptir sarakta uka warmixamp ukas. Jichhasti último wawaniw sas. Uka kurin uka cuerpo uñjatarakta. Maestro. Patisku, uka atina. Walja kusnaka utjaraki. Uka Akan lintini. Lintinikistis. Iska, uka nayraxa jan mayp'arp'ayarakitux, uka lagun. Wali thayarakinpi. Uka chulumpi. Wali tapantataskarakiyät. Jani manq'anak sum katuqkarakta. Chay jinchutrak ist'asiraki kuma, zzz, kamall kuma. Kusnakarakipi. May may uñjasa. Sepulcronkañaxaki. Janiw may sarsarxat. Tatitur uñtasasti, khitis chuymaxanaki. Nayax machaqat, machaqstiwna. Uksti aptiparakirispa. Kuna usunak taqi, kuna jan walt'äwinak jutki kunaksti, pasawayxakirakiniw. Janiw nayan ch'amaxampi, jan ukasti, Tatit Jesucriston ch'amapampi jutaraki. Khitis Jesucristor irpistu, iglesiampi, siervompi. Mä hermano sarakita. Chasti nayax wasur mä sirsu mantaskarakta. Jani janchikixaraktas. Janiw sarxat iglesias. Maynirixa. Janiw walt'äwinitnax. Jani iwiltakuns q'ala tukuyxañ muntsas. Kamsisa. Mä janiw kuns wakimpïktati. Juk'amp jupax jak'achasiñapatak. Entonces engañastu. Pensamiento, walikiskiw sarakipi. Chiqakiw sas. Kuns ist'aski jupax. Tatituta, tatu. Jan iglesiarxamtsiti. Janiw juma ist'añ mayxit. Kuns kamktamti. Kamsistama. Khitis. Satansaw. Satansaw ukham parlaxayaraksta. Uka Tatitut irpaqañ munirakita. Inkaska Tatitun arsuyaskitu. Wali. Amén. Ukhampi jiwasax. Jiwasanakax Tatitur uñtañasarakiwa. Jiwasax katuqraksnawa. Wachtata, jupana irpäwip. Ukat sarañaraki, wali suma machaq ch'amani. Mayni maynimpi ukhamarakiwa, kay evangelio tuqi jiwasanakaxa sarxaruraksna. Sapa mayniruw Tatitux churi, kuns churistu? Mä ministerio. Kunti reconciliación uka. Ministronakakiti? Ministrotakikiti? Khitinakatakis? Khititaki? Khiti katuqki? Tati munasiñapuka. Khitis katuqi? Amén. Taqinxaya. Tatitu jiwasar munasiñ katuqawarak, churawarak. Q'umachawarakstu. Tatitun munasiñap churawarakstu. Kunata. Taqi chuymaman ristatakixa. Khiti chuymasanjaki. Ukaw ministerion. Ukaw irnaqañ munarak jiwasanakampi. Amén. Tatitux irnaqpan libreki jiwasan jakawisan. Khakamawa jumanakampi. Tatitu yuspagarapxsmawa aka horasana. Nanakasti amtapxarakt kunati munasiñamäki nanakataki uka. Ukhamaraki sirvumanak tuqi. Kay iglesia tuqi. Jumax wakiyarakta nanakataki. Kunanatix nan sisapkta ukhamax churapxarakista munasiñampi. Kuna chuymamäki, allquam ch'amamäkisa, ukhamarak Tatitu. Ukhamaraki, nakasti, juykhunakjamakiw sarasipkarakiyäta, leprosonakjam, Tatitu. Jani juman munasiñam sum katuqapkayäti. Kunatixa juman munasiñamäki, kuntix lurañ munktan nakan uksa. Jumaw jakaskarakta, Jesucristo jakaski chuymaxanakan. Jichhasti, Tatitu, irnaqamayi. Wali aka sum, jumaxa aka truxña, aka gracian jakasipkarak, Tatitu, aka tiempomaw, Tatitu. Nanakan tiempoxa tukuyxarakiwa, juman tiempomaw qalltarak, Tatitu. Jumaw Jesucristokiwa irnaqarakïta. Nanakan chuymaxanak aka iglesiansa, ukhamarak. Jumax churapxarakista kunatixa Tatituruk uñtasa. Ukhamarak jumillanakasti kusitäpana. Kunatixa taqpacha uka khitinakatixa lakist'arasakiw nanakax qhanañchapxarakista, jumasti irnaqarakismaw nanak tuq. Taqiku juman voluntadama, ukham yuspagarapxsma, qullan sutipar Jesucristo. Amén.